Service International vous propose des logements de divers standing réalisés par une équipe de professionnels avec des matériaux de haute qualité. Devenez propriétaire d'une maison grâce à Abdoul Service International, élu meilleur promoteur immobilier de la sous-région. D pʋʋsɩ la barka tɩ yaa Savane TV, yãmb paala television la yãmb sẽn kelgd wotone wat sũur yaa noog ne yãad kiba ne moorã wakat le taame tɩ na n dɩk n taas yãmba tɩ na n wilg lame t'a zuraada na n yɩ wotone wala mos sẽn yetɩ kũum a ka belgre tɩ bale la gɩ sõma yɛla gãname tɩ boond t'a la yoro nin-kãngã soaba sẽn yaa VDP wã sẽn be lorem soogã b saka Wẽnnaam bolle dẽnd kala bilfo d na wa tõg n paama kaseto tɩ d bãnge nin-kãngã soaba sẽn tʋm to-to la b sẽn yaa ned ninga d na n paama vẽenam d kibɛ pʋgẽ n taas yãmba. Tõnd kibɛ pʋgẽ d na n tɛg n goma neb nins sẽn tʋmde laafɩ ne zĩnd zamaanã pʋgẽ tɩ b rɩkd waoor kũun n taasd tɩ boond tɩ pẽgd kũunã tʋʋmna a noorã nin-soab la wotone zaamend daarã nebã sõor tar ne 14 sẽn tõe wotone n na n paame sã ne trophée rãmba d na n paama kaset me d kibɛ pʋgẽ kala bilfu. Rẽnd le pʋʋsɩ la barka zĩ-kãngã mosã la na n wagsd kibɛ zuraado n taas yãmba tɩ na n wilgame tɩ kiba rẽ yaa toogo tɩ tõog saka faa-faa wotone bale koglgo taoor soab wotone tɩ yaa VDP taoor soaba sõm yɛla gãname tɩ boond t'a la gɩ yooro nin-kãngã soaba sɩd maana kaalem tɩ sã n na n gese neb kẽere sãn da kɩɩnga kibara wotone tõdgr b sẽn wa n wʋme tɩ b sɩng b taasã wotone wã bãng tɩ d bala tɩ kibara a yaa vẽenega pʋgẽ beene d yãmb tɩ Savane Media sẽn tõog n yɩs kibara nebã wʋsgo lagm n talla wɩdg buud toor-toore n yaoolg na n tõog n sake tɩ kibara a yaa vẽenega nananda sẽn tõog n lem n wʋm yaa tɩ wakat ninga tãnsoabã soorsã sẽn yik nin-kãngã soaba tɩ b na n tɩ tũ ne yõ-basrã wakat kãngã b ra paam yɩme tɩ bale pʋgẽ beene pagb me n yaa lɛɛbdba n kell n maan kaalem sã ne wala wẽeba wakat wotone n le paasde tãnsoab soorsã kell n na n lem n gõdgame mombilli sẽn boonde tɩ camion citerne n da tõog wotone n be zĩigã pʋgẽ n gõdg n tall n looge b lem n dɩka sã ne wala camion wotone 10 tonnes sẽn da rɩ koodo yẽ fãa gil kɛpɩ paas ne motɛ noor tãabã mo tɩ tricycle b gõdga fãa gil kɛpɩ n zoe n meneme la lagi sõma yɛla gãname tɩ boond t'a lagi yooro yaa ãnd soaba y tʋm tag sõma yɛla rabo vẽnegda tõndo. Laagi Sumayila gãname tɩ boond tɩ Laagi Yoro yaa bi-bɩɩga n da zems yʋʋm 41 n kẽ zab-laagã pʋga hal n tɩ ki b ba yirã fãagr yĩnga. Laagi Yoro roga Yoro tẽngã yaa rẽnda la b yʋʋra meng nebã sẽn dɩk n pʋd wotone wã n yaool n na n kẽng Dedugu alkoran koreng yĩnga tɩ b saambã kɩtame tɩ b kẽng beene. Rẽ loogr poore n kẽng Bobo Dioulasso n garbe n yaool n na n kẽng Maka Arabi Saoudite soolmẽ wã b sẽn wa n yẽege. Laagi Yoro na n paam Maka n yɩɩd yʋʋm 60 n kãadme b sẽn wa n sõs neb journal Courrier d'Afrique wakat février Q 2021 wã yʋʋmde tɩ b tara pagba tãabo la kambã nu bãmb mengã sẽn vẽneg pʋgẽ. B wilgame tɩ bãmb n na n kẽes b meng zabrã pʋgẽ wã yaa tãnsoab n wẽnsa sẽn wa n kẽ bãmb yirã rẽ tɩ bãmb koodame tɩ b kooba yaa sõma zẽedã kẽesda bãmb ligd n nafd bãmb zakã rãmb ne sẽn yɩɩd wotone tɩ b wa ne waaz nins b sẽn pa tũ bãmb sẽn mi lis-laoong ninga wã n yaa laafɩ la yʋlsg la mabiir lis-laoongã tɩ bãmb wilg tɩ bãmb pa sak ye bãmb moã n ka wʋm taab yĩnga tãnsoab n wẽnsa sẽn yi Tombouctou Mali soolem wã baoome n na n kʋ bãmba tɩ bãmb na n dɩk b tõosga bug-raoog bala n sɩng tʋʋmdã bilf-bilf fãa neb n wa n paas bãmba neb a yiibu neb a naase tɩ bãmb wa lebg bãmb piig la zaka pistã la zaka tɩ bãmb na n tee ne tãnsoab n wẽnsã. Le Courrier d'Afrique sõsgã pʋga a Laagi Yoro pa tõog n sõde bãmb sẽn teeg n teeg n teeg ne tãnsoab n wẽnsã ye bãmb me sẽn tõog b sõore b pa tõe n bilg ye la b wilgame tɩ wakat ninga a ra pa naana ne bãmb me ye tɩ bãmb me nebã paa beene la b wilgame tɩ baa le t'a wa pa kõ bãmb tõogo bãmb na n zabame n tɩ kib yõod tɛka bal yaa ba yirã yelle to Laagi Yoro sɩd talla wotone n wa tãag alkamisa wotone zaabre d sẽn na n wa wʋme tɩ b yãaga lɛɛbdba y weeeg n teesdã tɩ ta woto na yetɩ nin-buiidã paam rɩt la tɩ b na n bẽd beene n wẽn-kʋ wẽn-kʋ wã pʋga pa bãmb b yembre VDP rãmbã taab naaga beene leeb pɔgs naaga beene. D leb n wʋmame tɩ tãn sõm n wẽnsã b tũnga beene n deeg karãnzĩ mombilli, n deeg kooda dii tõnd mombilli ne tricycle dãmb sẽn yaa noor tãabã mombilsi n kẽ weoogã. Yaa yẽ soabã pʋgẽ la larme wã sɩlg n yik yã n dɩ kũumã n lebg n wa weeegi n sogend solgrã mosã. La a yɩ yoro b yɩ VDP rãmbã taoor soab lorem soolmã la b yʋʋra puiiga Burkina Faso zãnga b raooda yĩnga. B sega Assemblée nationale la taoor soaba Alassane Bala Sakande, b sega tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore. B pa bake ne kosgo n na yɩl n paam teed n sõng VDP rãmbã. Teed me b sãn paamame pa yɩ wa b sẽn data ye, tɩ b ra gom wakat fãa tɩ rẽndame tɩ b sõng bãmba tɩ bɛɛba tara teedo, rẽndame tɩ VDP rãmbã me paam teedo. B leb n pa bake ne Burkina Faso larme wã ne tẽn-gãand bãan dãmbã pẽgr ye sẽn yaa neb sẽn sõs ne kiba kɩ tɩ b fãa pʋgẽ b pẽgb lame la b kell n kose b teelgã n kẽng taoore ne rẽ fãa la yella sẽn wa n baas wotone. Dẽn kibara sẽn yɩ wotone wã sɩd wa ne soabg la sũ-sãam sẽn kõ Burkina Faso tẽngã zãadba n kɩt tɩ sã n na n get pʋgẽ beene koɛɛsã zẽkda goabg la rɩ-tõngo. Tõnd tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore zẽka koa yɩl-kãngã pʋgẽ. Assemblée nationale taoor soaba Alassane Bala Sakande bãmb me maana koɛɛ wotone naam kɩɩdbã sula sẽn boonde CFOP, bãmb me zẽka koɛɛga n paasdẽ parti ning sẽn moon MCR taoor soaba yẽ fãa gil kɛp yaa sũ-sãams koɛɛse tʋm n tag Sõmaila Rabo na n gil n taasd la. Tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore gʋlsa b page Twitter wã b sũur n sãame ne la a yɩ yoro kaalmã. B yeelame tɩ nin-kãngã soaba zaba ba yirã yĩnga yaa ned sẽn da tar raoodo n segd yɩ mak sõngo n kõ tõnd fãa sẽn zabd ne tãnsoab n wẽnsa rũnnã rũnnã wã. Roch Marc Christian Kabore koɛɛga yaa woto. Ne Assemblée nationale la taoor soaba Alassane Bala Sakande, b wilgame tɩ sũ-sãamã zems wotone. Bãmb wʋm tɩ ne ning n da boond tɩ Sumaila Ganame Kabe wã, b sũur sãama sãng tɛk-tɛk. Bala bãmb ra gʋlsa b yʋʋrã n na yet tɩ b ree waoor kũuni n boond tɩ décoration wã b sẽn zab ba yirã yĩnga, b sẽn yaa mak sõng yĩnga, neb sẽn fãag Burkina Faso yĩnga. Sã ne kɩɩsdbã taoor soaba Idi Kõm-bʋʋgo, bãmb wilgame tɩ yã ne sũ-sãamse la bãmb wʋm n yi kiba kɩt ba nengẽ tɩ VDP rãmbã naas n maan kaalem tɩ b sʋka gãndaoogã Sumaila Ganame naag beene. Ned ning b da boond t'a yoro wã paa zab laagẽ wã tɩ sãn-pɔgb zĩnd beene. Idi Kõm-bʋʋg wilgame tɩ bãmb kotame tɩ Wẽnnaam kõ sãn-pɔgã laafɩ la b rat n tẽega nin-kãngã soabã yelle ne VDP nins b fãa sẽn zab n na n fãag Burkina Faso n wa sek b na pa beene wã. D sẽn na n tɩ baas ne taoor dãmbã koeesã a Tahirou Barry, bãmb yaa parti ning n boond tɩ MCR a taoor soaba, b gʋlsa koɛɛg wotone yaa a tõnd yãbrã pa tẽ tɩ yella sɛ ye, a tõnd goamã pa tẽ tɩ yella sɛ ye. Rẽnda tʋʋm vẽense tõnd sãn pa wã ne tʋʋm vẽense yella na n yɩ wa bãag n yaa yel-wẽn kʋʋdga n sãam tẽngã zãnga. Tahirou Barry wilgame tɩ b daool neb nins b fãa sẽn segd n paam zab teedã na yel n tõog tãnsoab n wẽnsã. Noorã nin-soab la wotone pẽgr kũu naab sẽn dɩkd n taas neb ninsɩ sẽn tʋm ne tõnd zamaana nagãan bãan wotone dẽn zaam n daarã sõra leb n taa ne piiga la a naas n tõg n paame pẽgr kũunã b sẽn dɩk n taase wogdɔ kaane tʋʋmna yet tʋmd n taasa Fati Sankara Amira Ouedraogo kaset pʋgẽ la d na n paamame tʋmd n taaga Salmata Tab soaba. Ad neb kẽer tʋʋmã sã n pa sõngd zamaan nagãan laafɩ, ad neb me n be beene tɩ bãmb dãmbã tʋʋmnã yaa zamaana nagãan laafɩ tʋʋm la b tʋmda b rãmbã tʋʋma la b manesme la b noor goamã yaa laafɩ wa la b tʋmda. Re me kɩtame tɩ pẽgr kũunã rãmb yãk yam n na n maan waoogr nin-bãmba rãmbã yĩnga la b sẽn kao b kũunã loogr poore nin-bãmbã maana sũ-noog la wilgame tɩ bãmb na n nidga pãnga n maneg n tʋm tɩ zamaanã tõog n gãan laafɩ. Bagr conseil municipal la yʋʋr yĩnga ne maire yʋʋr yĩnga la sẽn wakã wã, mam la premier adjoint na n wa tɩ d yaa tõnd saam-biiga a Bobde Abdoulaye sẽn be France. Yaa bãmb sabab yĩng la tõnd wa na n deeg kũun-kãngã wã wala yaa sẽn kẽ ne tẽngã na kẽng taoore la nebã na wʋm taab kũune. Donc d pʋʋsda bark pʋsgo ne kũun ning sẽn maan b tʋʋm-kãngã n tõog n kõ tõnda. Pʋʋsda bãmb teo barka tɩ yaa sõma tɩ yaa tõnd pipi la woto la d pʋʋsdame tɩ Wẽnnaam kell n sõnga t'a tõog n kẽng taoore. Mam deeda kũunã ne sũ-noogo ne waoore parce que mam da ka tẽeg kũun kãngã ye la rat n na n wilgame tɩ kũunã maam paam zaabrã wã yĩnga dat n na n kõ maam raooro tɩ mam kelle n leb n accompagner artiste rãmbã nin-buiidã fãa tʋg n yik n naaga taaba tɩ b encourager artiste rãmbã. Ad yaa noorã nin-soab la wotone pẽgr kũunã rãmb sẽn dɩkd waoor n kõt nin-bãmba rãmb wotone la rãnd na wa tʋʋmdã rag n tõeme n pa tõog ye. Tɩ ned ning sẽn yaa sabaab n maan pɛgr kũunã, a ba moogã tɩ dao tɩ boond t'a bãmb seo. B wilgame tɩ yaa tʋʋmdã n tar pãng la a ziirã, yaa yẽ n kɩta tõog n maane bãmb seo kõta tõnd vẽenem. Bilf bilfã a sõngdem ba nebã fãa sã n yet tɩ Wẽnnaam manege, Wẽnnaam manege, Wẽnnaam wat n manegem, Wẽnnaam manegdem bala. Donc tõnd me sẽn baood n manegrã, tõnd sã n yi wa tõnd kẽnda bɩ tõnd sã n dat n yik d sũurã zĩig ninga tõnd maanda sugri, bala Wẽnnaamã yaa manegrã yĩnga. Donc me m tagsdame tɩ tõnd me sẽn sagl bilf bilfã, m tagsdame tɩ tõnd me maanda soabã kẽngda neb nins me sẽn yaa tar yam yãk sõngã tɩ b kell n keng b rasdo, tɩ b kell n kẽng taoore neb yam yãk sõngã. Wala donc mam tagsdame tɩ tõnd me vɩɩmã pʋga, tõnd me sẽn dogã, tõnd na dũniyã yaa pɩʋʋre, tõnd me sẽn pɩʋʋda, tõnd me yãka yam n dat tɩ yɩ manegr dãmbã. Tʋʋmdã sẽn yaa bed la a tar pãng la a tar ziirã yĩnga, rog mik nanamsã pʋgd n yãada tʋʋmdã, rog mik nanamsã sʋka busem wa yalg n naaba sãnem gomda ne tõndo. Menga mam yaa sẽn gom ne yãmba, mam bi raka yaa sɛm la b koɛ a yaa polisi n be sɛba tɩ b yiib yiib yãmb fãa yẽ réseau booda pʋsa t'a yiime wa tɩ doore yaa tʋʋmdã yaa sõma la mam yaa ka remda pa wat ye, yaa mam meng bi ra kɔɛ la b sẽn solga la b koɛɛ lame b yi sɛba wa tɩ doore la nebã rãmb yɛk b lame tɩ b wẽ la b tõog lame bãmb b yiib ne neb wʋsgo ka tõe ye. Rẽnd tʋʋm kãngã buud sã n wɩsg yãmb da tẽeda tɩ yaa nin-yende, soda yende, polis yende, gendarma ned a yen tõe n zabe zabra yen tõe n kɩ tɩ tẽngã paam laafɩ yaa tõnd fãa sẽn na n taab sũurã yembre woto menga yaa zabra teed la tõnd maanda. Nan tɩ pẽgr kũunã noorã ninsã ba tõog n maane b reng n sigla sõsgã pʋgẽ, b sulgame n na n tags n gese pagba la kũm-biibã segd n tʋma bõe n na yel n tɩ Burkina Faso tẽn-kam tõog n zems taaba, yaa wotone la b rɩk vẽenem tõog n kõ nin-buiidã. Yaa beoogo la kristẽedbã na n tõg n kɩdme Noɛl la tigra wotone sẽn yaa fãada rogmã la tʋʋm kãngã wotone yaa bũmb sẽn tar sɩngre y sã na tig ne cardinal Philippe Ouédraogo wotone sẽn zẽk koeese sã ne wala zĩ-kãngã la b na n kell n maan boolle nin-buiidã b tõog n zems taaba, b tõog n tʋme laafɩ ne zĩnd tõnd zamaanã pʋgẽ la b tõog tɩ yõ koglgã a tõog n yɩ wala sẽn n segde rẽnd b sẽn tõog n na n zẽk koɛɛgã tʋmd n taase sibli na kelse a Bintu Kĩndo maana kaseto pẽnega cardinal Philippe Ouédraogo tɩ n na n kelgba. Noɛl kibs sẽn sigl tigim pʋgẽ t'a yʋʋm 119, 4e siècle. Noɛl kibsa yaa tõnd Soaala Zeezi Krista rogem kibsa. A Zeezi yaa Wẽnd menga sẽn lebg ninsaal wala tõndo. Yaa rẽnda la tõnd tẽebã moonda, tõnd katolik tẽebã moonda. B yaa Wẽnnaam sẽn yi Wẽnd meng nengẽ, vẽenem sẽn yi vẽenemẽ, b roga ne a vʋʋsem sõng pãnga. Yaa bãmb la fãagd ninga b sẽn tʋm a soabã tɩ wa fãa ninsaalb fãa gilli. Tõnd Soaala Zeezi Krista rogmã wakato, Betleyem tẽnga, malɛk rãmb kʋʋngo ra pẽgda Wẽnd n yɩɩd ne yetẽ: Wẽnnaam paam pẽgr yĩngri tɩ ninsaala kam Wẽnnaam sẽn nongã paam laafɩ tẽng zugu, b paam laafɩ tẽng zugu. Woto d tõe n yeelame tɩ laafɩ yaa Wẽnd meng kũuni, kũuni d sẽn tog n kos wakat buud fãa ne d sũur fãa. Tõnd Burkina Faso zamaana zĩig ne yɩɩre, laafɩ kaalem yɩɩre, bɩ d wɩng ne n pʋʋsgo n bõos laafɩ naabã, bãmb meng laafɩ hakɩɩka. Wẽnnaam la sẽn pa basd ninsaal abada, ninsaal bal n mi zãagda meng la a basd Wẽnde, Wẽnda laasd ne dẽme. Sẽn paasde yaa tẽeg taab me tɩ yaa ninsaalb n maoode tɩ laafɩ zĩndi. Wẽnd kõtame la ninsaalb n deegd kũunã n zãag neere. Sũ-noog rãmba la sẽn ka baood zabd ne b taaba tɩ bãmb la b na n boole tɩ Wẽnd kamba. Moos bee bũmb n maan b yel-bũndi tɩ haya haya tɩ sugr doo zẽke. Yaa Burkina kambã fãa sẽn na n gã taab nusi, sũurã ye la yamã ye, zems taab pʋgẽ tɩ yaa rẽ bal n tõe n yɩ sabaabo tɩ b tõog b bɛɛbã tɩ laafɩ la yĩ-maasem tõog n zĩnd Burkina zamaanã pʋgẽ. Bɩ d kos laafɩ naabã Wẽnde tɩ b kõd yam paalg la sũ-paalga tɩ dɩ neb sẽn sɩd nong laafɩ, neb sẽn baood laafɩ. Neb sẽn sakd n naag taab n tʋme tɩ laafɩ zĩndi, zems taab la nong taab vɩɩm pʋgẽ. Noël tigrã sã n yaa beoog bɩ-bãng n sa tas n kell n pa yir wakatã wãn wotone wã ne buɩda yẽsd sogenda sõmbo na yɩl n kɩt tɩ tɩ-kãngã tõg n talla ra sãnde yaa kaseto to la Savane Media kiba kɩdbã tõg n gilgi waoodg tẽngã pʋgẽ ka ne n na n paam nin-buiida kẽer koeese y na n paama vẽenem sã ne wala b sẽn kõt kaset tʋmd n taaga Pakisa Mariam Ouedraogo micro wã. Sã ya ne maam rãnda tigra nebã sẽn na mamsda wã, a ka ya wala yʋʋm ning n loogã wa ye tɩ bõe tẽngã sẽn ka gẽ bãana nebã sũyã ka noom ye, b ka baood fɛt ye, tẽngã laafɩ la b rata. Donc kambã sẽn ka mi bũmba, bãmb nengã la b sẽ tɩ n kõt kambã. Donc tõnd tʋʋmã meng ka avancer wotone. Ça fait que nebã sã wa ne sẽebã me pa ta ligd na wa reege wat n degendame, b ka wat ne avance rãmbã kɩtame tɩ tʋʋmã ka kẽnd ye. Donc tõnd sẽn data yaa tẽngã laafɩ la tõnd data, fɛta ka tolg n ya bõnd woto ye. Sã yaa sɩda ka ye bala rõnda yʋʋmdã raaga ka be yaa sɩd ye, la nebã me sũyã ka noom ye, wala gũgũnd gũnda n yika tɩ fo ned sãn ki be, fo na tɩ maana fɛt n maan bõe. Donc tõnd me kõta nebã bʋʋm la tõnd me la sẽn veve teed n doola raaga yẽ ka be la wẽna kõd fãa sugr bal yaa tɩ tõog tɩ fãa malge tɩ sã yaa sɩda tõnd me sũyã ka noom ye, tɩ raaga ka be, nebã me sũyã ka noom. Tõnd na ka mi la raaga yẽ ka ra rũnã ye. Donc sã ka na gũus be wẽn-taasg n gese la tõnd me yetame tɩ raaga me n ka raada, yãmb me la n ne wala tõnd tẽngã la meng la n ka gõe laafɩ wã. Donc tẽngã n ka gõe laafɩ wã, sãn ka tõnd deng n bas tɩ tẽngã gãan laafɩ tɩ yaool na gom raaga goama. Wallay rõndã wã wa yaa Wẽnna kõd laafɩ bala. Tõnd bõosda Wẽnnaam ne laafɩ la Wẽnna tek yʋʋm sõngo la Wẽnna gãneg zamaana laafɩ n kõdo. Tõnd na ka yẽ rõndã raaga buudi, raaga ka sõma, yãmb ka ne tõnd da gẽ raag ka be, nebã baood b mense la yaa Wẽnna gãneg zamaana laafɩ n kõdo. Rõndã wã wa a yɛla yɩɩda goama bala yʋʋm fãa tõnd yãbdame la rõndã wã yɩɩdame, rõndã n wã rõndã wã tɩ rog yɩɩdame. Bala rɩ n tõe yeelame tɩ raaga ka raade la rɩ wã ra sõome la rõndã wã yella tɩ rog n yɩɩda rɩ ge wa heure kãnga client zoe n ka ye, bũmb pa raade. Donc yaa toogo teerã ligd me la yaa sɛɛre wa tõnd sẽn koosd ka-rãmbã la tõnd daad mes rãmbã fãa ligdã paasame. Yẽ ligd n paase, client ka be, ka nebã n pa ra tɩ pa tar ligd nanda ye. Donc kell n kɩtame tɩ tẽngã mengã yɛla meng sẽn yaa modã ninga raaga fãa naag n kalame. Yʋʋm nina n loogã yẽ mikame tɩ sõsõog bilu la rõndã yẽ fɛta kolgdame la raaga modɛlle, tẽngã n ka le nooma a raaga modɛlle wala no tẽngã wẽedame, nebã sũur ka noome kɩtame tɩ wa fɛd sã n kolg woto a raaga modɛlle kɩtame tɩ ka rem nebã wʋsg ka wa n fɛd woto, sũ-noog ka be. Rõnda Noël la préparer ne yʋʋma taabã paa yembre parce que tẽngã sẽn yaa modã ninga wã nin-buiidã yaɩsdame n na n fɛt wa yʋʋmd ning yʋʋm buud fãa. Donc du coup neba yaɩsdame yɛla sẽn pa nana modã ninga wã il faut mo maan f Noël f zakẽ comme téléphone namba sẽn be ba, on va s'appeler neb fãa fãa baooda ned n sʋk n ges b tara laafɩ taa ne laafɩ. C'est ça, non rõndã yẽ pa yi tẽngã pʋgẽ mengã n ges nebã mengã sẽn be nebã yaa kar-kare pa yʋʋmd buudã bas n pit n pid n pidi fa y na maan circulation wa fo nan da yaa da Noël namba tɩ menga nebã pita wotore mais mosã fa yi gilg woto yaa kar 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 la nebã be be. Donc tẽngã n pa tar sũ-noogã kɔa ya toogo. Ya wakat kãngã la neb nins me sẽn koosde sã ne kambã sẽn daade tɩ ninsi na yɛl n tõg n kẽ tigrã pʋgẽ tɩ boond tɩ crèche rãmbã la zẽng sẽn pa rẽ bãmb fãa gill kɛpɩ tõodame n be tʋʋm pʋgẽ y sã na ge waoodg kaane sora sẽn yit Bonheur Ville n dɩk n digd sã ne kom sɩlgã d mikdã bala tɩ b lagm n doog tɩɩda wotone n koosdẽ. Tõnd tʋmd n taas ye Pakisa Mariam Ouedraogo sola saoodg bãmb sẽn tõog n pẽneg nin-bãmba rãmba b paamame zĩigã pʋgẽ a Morisa bãmb koosda wotone n lem paase Dimitri Zungrana yaa ned sẽn wa n nanda b kõta tõndo b kaseto. Tõnd me ka koor crèche rãmbã a mi wula sam boorisi a me élève classe de BP de génie civil. Donc tõnd be kaane depuis le 8 décembre, 8 décembre la tõnd yita tõnd gõe kaane, tõnd maanda fo tõnd yita kaane midi yã t'a tɩ tõnd tɩ sola waabo ka sapẽ rãmbã la yã me ne wã kada ya mètre yɩ la centimètre piiga tõnd ne n kõ yõ tusa yopoe wã yaa mètre yɩ la centimètre piinu tõnd ne n kõ yõ tusa nu wã me yaa mètre a yembre la centimètre piinu wã tõe n kõ 20 mille tusa naase ne décoration wã yaa mètre yɩ la centimètre pisi. Wẽd n kõ tua tãabo. Crèche rãmbã me, crèche rãmb me beeme. Mam dat crèche rãmbã m tẽ n waame. Crèche rãmbã tõnd n maan ne toore n rʋʋg n kʋʋge ne mulos la tõnd maanda n rʋʋge crèche rãmb. Wãn dɛg wotoone wã, tuug la kob naare a maan data wame ya tuug la kob naare. La tõnd tara statuette rãmbã, personnage rãmbã, Mariam sõng rãmba, Jésus rãmba, Joseph rãmba. Yẽ tõnd dikdame douzaine na yẽ kob nu la tõnd kooda. Kom ka dɩk tã wʋsga ya 2 semaines, 3 semaines, tõnd me dɩk maane wa reeg maane paam fɛd ligdãmb n fɛd. En tout cas, yẽ ka tẽ yetɩ ka malade. Client me yẽ tõog n wata, tõnd paam ne ligdãmbã. Tõnd pʋʋr wẽnna la tõnd dépend rãmbã wee kẽ, dépend rãmbã n kẽ tɩ bũmb dogle, tõnd dɩk tɩ pʋɩ taaba. A rõndã raag ne rɩ raagã yẽ ka ye bala. Rõndã djihadisme yella la n be wa, COVID-19 me yella la n be wa. Pa tẽn dat n wa fɛd n wɛlle tɩ yãmb tẽngã ka tar laafɩ. Yẽ me naagame beene tẽngã n da gẽ laafɩ la fãa ra na n kẽnda wa segl la na n pẽgda Wẽnde pʋʋda Wẽnd tɩ sɛ rũndã. Yẽ crèche rãmbã tõnd koa t'a bãmb b yopoe, sapẽ rãmbã tõnd koa t'a bãmb pisi n dʋga pẽgda Wẽnde. Rõanda wã n paama la tusa nu. Bon, la a rɩɩm dag n paama a yembr n ka ta woto zãng ye. Yẽ rag n yɩ tusa tãab la kʋbsi. Donc la bon, sã n na n mage n getame tɩ rõanda wã a le yaa sɛɛr n yɩɩd yẽ wã. Noɛl la yaa kam fɛt bala, b segd n kõb la rɩɩm teedo. La rɩɩm teed nimsa d n segd n kõ wã, d ka segd n kõb, segd n kõb la rɩɩm teed sẽn tõe n vẽneg b yamã n yɩɩd rɩɩm teed nimsã sã n wat na n kẽesb violence rãmb. Rahma tãab tõr yɩ la arrondissement 5 sẽn be wogd ka ne taoor dãmbã tõog n na n dɩke n sõngd b nin-buiidã la pak n taase n tõog n wilg tʋʋm nins bãmb me sẽn gãneg n tʋʋm ne arrondissement 5 wogd kaane tʋʋma la nin-buiidã vɩɩmã na tõog n paam tɩkr wotone. Rahma tãabã tõr yɩ lem n yɩ wakato b sẽn wa n na n komsa b sẽn na n tõog n dɩke sã ne wala futu n le paas koodo n taase zags sõona maane bãmb kobs tãabo tɩ b tõog n kẽ Noɛl la tigrã pʋgẽ. Tɩ b na n tags sibl na kelse sẽn maan kasetã pẽneg arrondissement 5 maire Jean Paul Monet tɩ d na n kelgba. Yaa tõnd yʋʋm fãa yelle tɩ tõnd getame n organisr raamã tã tɩ nebã wa wa bãng bũmb ning sẽn tʋm bãmb mairie wã, bũmb ning sẽn tɩɩm bãmb mairie wã tɩ b wa vɩɩmda. Donc la tõnd na n tʋma d sẽngdame bɩ d baasrã la wakat fãa ne kũun bilf tõnd me sẽn tõe n paame n kõ tõnd neb nins sẽn ka tarba bãng tɩ neb n be n ka tõe n paam rɩɩbã tãaba bɩ rɩɩbã yiib raar fãa ye tɩ mi yaa tʋʋmdba tɩ tõnd yetɩ sẽn yaa tigr wakat tɩ d na n kẽ yʋʋm saaba ne Noɛl la tõnd sãn ka tags bãmb dãmbã yelle la tõnd na n tɩ fɛtdẽ a pa noom ye kõ sɩd tɩ fɛt ka be rõndã menga n yaa sɩda fɛt ka be rõndã tɩ bala d yʋʋmã ka neere tɩ tõnd tagsã tɩ semaine nam sẽn wata menga a tõe n yɩ succès rãmb ne tõndo tɩ tõnd meng rat n yɩ fɛt tɩ ned sẽn ka naame y mi tɩ yʋʋm saabo a yaa fɛt bala yʋʋm la saabo Noɛlã d ka bat wa n tar toogo d mim tɩ bũmb n teeme tɩ tõnd me paam sõngd ne Lions Club na n paam mui safande la fut bilfu n kõ nin-buiidã tɩ bãmb me kẽnge n tɩ yɩ sũ-nooneba b zagsã pʋga. Arrondissement 6 wogd kaane la na n tar le wa n wilg yã tɩ Centre international d'évangélisation sẽn be sɩɩs n saka pʋgẽ ko-biisã sẽn be beene wã bãmb me tõog me n na n wilg b nonglem ne wala neb nins sẽn sõngd soɛɛ zu-kẽna na tõos n segde tɩ b boond tɩ VADS rãmbã. Rẽnd kɩtame tɩ b na n kell n beda yʋʋm sɛ tɩ wotone n wilg b nonglem nebã b paama koodo na yɩl n tõoge n sõng nin-bãmba rãmbã b tʋʋmdã pʋgẽ me la b wilge tɩ b sũur yaa noog ne b tʋʋmdã tɩ b n tags sibl na kɩls sẽn maan kasetã Salmata tab soaba na n vẽnega tõndo. Centre international d'évangélisation kom-biibã sẽn be sɩɩsẽ ad b wilga b sũ-noog la belem ne VADS rãmbã b talla kũun n tall n tɩ kõba n na yel n tõog n paas b tʋʋmdã pãnga ad b sẽn yãk wakat ning n na n tog n kõ kũunã sega wakat la ninga Mamadou Philippe karen-biiri sẽn yãk ki-kãngã tɩ yaa yols taab kiigu la nimbãan-zoeer kiigu b sẽn zẽk b noor n kẽng n tɩ kõ kũunã woto wã yaa sẽn na n wilg belem ne VADS rãmbã. A Eli Tõnde bee Centre international d'évangélisation sulla pʋgẽ sɩɩsẽ b gomda ne tõndo. Tõnd wẽnd-doogã pʋga décembre kiuugã boondame tɩ nin-bãng-zoeer kiuug. Wala donc nin-bãng-zoeerã kiuugã tõnd me tagsame n gese bõe la tõnd tõe n maane sõng VADS rãmbã. Donc tɩ tõnd me gese bi-biig fãa wa ne sẽn tõe tɩ tõnd naag taaba tõog n paam kũun ninga sẽn be kaane woto wã n na n kõ VADS rãmbã n paas bãmb me raoodo yetɩ fɛtã pʋga tõnd me bee ne bãmba. Ad b sẽn kõ kũunã wotone wã neb nins sẽn get b kẽna yel région du Centre kaan n taoor soab sũurã yɩ noogo. A Pierre Kabore kõta tõnd vẽenem. Centre international d'évangélisation sẽn wa n yãk tõnd VADS rãmbã na n kõ kũun kãnga yaa rɩɩbo d na n wilga sũ-noogo tɩ rɩ-kãnga en tout cas neb wʋsg yẽ pa tẽ tõnd yelle la bãmb sak n tẽ tõnd yella yaa bark pʋʋsg n be be vraiment kũunã yẽ taa tõnd yaa sũ-noog ne tõnd wʋsgo. Ad b sẽn deeg kũunã loogr poore VADS rãmbã maana sũ-noog wʋsgo. A Joseph Kabore be b sulla pʋgẽ. En tout cas tõnd sũ-noomã ne Centre international d'évangélisation sẽn yit sɩɩsẽ sẽn wa n na n kõ tõnd kũun kãngã wã yĩnga a kɩka tõnd tõe n yeelame tɩ a yaa baa Papa Noël wa n kaa tõnd dũnda daar a kɩka tõnd tara sũ-noogo tõnd pʋʋsd b la barka neb taoor dãmba. D na n tẽege lame tɩ yʋʋm sara tigã sã n wa kolg wotone kẽna yell lebga zu-leese yaa VADS rãmbã n yãade yõ-kogendbã la sodaasã tɩ b get kẽna yelle. Zemse kiisa wãna Asan Pitropa nin-kãngã soaba yaa ne sẽn tõog n sẽd yãan wotone na n teele Savane Media ne tʋʋm ninga b sẽn sogle tɩ b boond tɩ Kazadi soa wotone neda kẽesã to n yã tʋʋmna rẽna logr poore rũndã rũndã b le n pukda menga tʋʋm kẽer pʋsẽ n wilg ba tɩ be Burkina Faso me b na kẽndr wɛɛngẽ bala yaa ro-kẽengã b sẽn moon tɩ immeuble ro-toamã nu b sẽn moon R+5 la b sẽn tõog n me yãna wotone n na n boole b zo-rãmba mitinsi n tõog n pake n wilg ba rẽnd tʋʋmna sẽn maana yaa wagdg kaane avenue Umaru Kanazo zugu la tʋʋmna sẽn tʋma tʋʋmna n taase Abdulaye Kinda le paasa solan sawadgo na n vẽnega tõndo. Roogã me n kula sẽn ta étage nu zĩigẽ tɩ b sẽn tilga zĩig ninga wã yaa vɩʋ yalem sẽn yɩɩd hectare a yembre tɩ b yaool mosã n pʋd étage tɩ Wolkim Tower. Zĩigã me soaadã yaa maaf BTP taoor soaba la gɩ Asan Pitropa tɩ b wĩnigd bũn ninga sẽn kɩt tɩ b yãk yam n me yã wã tam-tam wotone wã la b leb n yãk yam n na n ninga lu-waasã. Tõnd gesame tɩ tõnd zoe-dãmbã baoodame la b ka tẽed meebã yelle b baoodame ba tɩ ligdã sã n zãmb bala b getame tɩ sekame me sã n wa koone wat n ka bãng ligdã n kẽ zĩig ninga ye. Donc a yẽla tõnd me n dɩk yama na n me yõ paam n kogl menga la sãn paam n ning lu-waasã me fo me n dɩk lig ninga n ninga la fo me lagm n de ligdã keemsã n tʋma la d b paam pid engagement rãmbã yẽ la n dɩk n na n ning location fo me sãn kẽ samane wa yẽ rooga fo me mim tɩ samane me kẽnda a évoluer me. Del zĩigã yalmã gill fãa pʋgẽ tʋʋm nins sẽn tʋm be wã a la gɩ Asan Pitropa sẽn yaa zĩigã soaadã kõta vẽenem. Donc 1280 mètres carrés la zãnga la roogã meng n dɩka yaa 120 tɩ parking a 194 tɩ jardin a 120. Donc fo me sãn tar doog bɩ me n tõe n paam zĩig n zĩnni tɩ peem sõngã kẽed fo n be zĩig ninga n tʋmda bala la fo zak bala ro-sõng ka be tog n ye fo mengã sãn ta n ges bala fo mi a sãn yaa sõma me baa ka mi meebo fo sãn ta n yala Walking Tower fo mengã mim t'a soaba dɩka tã ka kiigu ka yʋʋmde yaa yʋʋm ka tɛka la n dɩk n maana. A faas ne wẽnd mining tɩ b boond t'a Prince Akim bãmb n yɩ tʋʋmda ba yãkdga b wĩnga n ba tɩ ya neda nidg pãng sẽn ta to-to wã me n kɩt tɩ bãmb be nebã wĩndg la yʋngo. Tõnd sẽn bãng taaba yẽ tɩ tʋʋmdã meng nan ka seng ye d tõe yeelame tɩ d fãa contribution ka tɩ yaa ligd ye saglga parce que wakat n wa zĩnd tɩ toog hal tɩ a magda yẽ na n basa lame yẽ na n zoeem n basa t'a be tɩ d ratame tɩ wẽnd gãlg tẽngã laafɩ tɩ yaa tẽngã sẽn na ka gã laafɩ wã ne yɛl bãmba buudã sẽn ka waoog wã neb sẽn ka bag n yeel wa yãmb sẽn gesa yaa wẽnd yẽ wã sẽn zoe n dig wotone wã yaa bi-bii ya sɩda neb wãn n na n be a pʋʋn kaane neb wãn n na n tʋm a pʋʋn kaane ninsaal dãmb me n boond tɩ diminuer le chômage. Nin-kãngã b sẽn boond tɩ lagn naab Isufa. B wĩnigame tɩ meebã yaa yẽ bal la bãmb tʋʋmde kɩtame tɩ bãmb sã n yaa ned sẽn nidgd pãng wotone n bala bãmb me yasa sab poorẽ. Vraiment, mam sũurã yaa noogo tak n maan woto yaa bũmb sẽn noome, puisque wa nebã sẽn da wa neb koabã tẽngã n tʋʋm woto esa tõnd tẽngã leba poorẽ sɩda. Donc tõnd maana la doaaga Wẽnna kɩt tɩ a tar ne laafɩ la Wẽnna le paasa taaba n zãag ne zarb bãasã pʋga, zãag ne yẽnda pʋga, zãag ne zu-be tʋʋmã pʋga, n ning zĩigã barka n kõ t'a rɛɛ yõodo. Fo sã n ka me, fo raoodã nan ka tar pãnga. Bũmb ka be t'a tʋʋmda toole t'a meebe, fo sã n ka rao, fo ka tɩ me. Bɩ bãng tɩ etaazã sẽn me woto tɩ b pʋda tɩ Wolkim Towerã a bee saman n saka pʋga wagdg arrondissement yembrẽ wã. Dẽne na n pʋʋse la barka tɩ d kɩba na n sog zĩ-kãngã rũndã zaabrã d na kõ taab sɛka tɩ na sẽn wata ne tʋm n tag Salmata tab soaba tɩ tõog n paam kɩba yaa ne moorã Savane TV la sã n ne tõndo yaa vẽer yʋʋmna la na n paam taab tɩ bali sã n na n yek taaba tɩ d bee yʋʋm paal pʋgẽ d pʋʋse la barka.